kuj nrog koj tu siab uas koj tus me nyuam hlob los nws kuj paub lawm thiab uas koj tus txiv ces nws kuj tsis muaj txoj hmoo nws kuj ho paub nws lawm thiab. Ib txoj siab nees hais me tub, ib txoj siab nees ob peb puas tso. Ub laus ub hab thaj los qhov ncaj ncaj. Nej xeem nrhiav tsheb loj thauj los los yog? Tsheb loj kis. Tsheb loj kis. Kis nqi. Peb nti tsheb mais. Peb cov peb tsheb mais thauj los. Thauj zos los cawm rau me niam txiv tub los yeej meem mus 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 yuam kev kiag ces tsis muaj nws txoj sia ces tsis muaj nws tus neeg los nyob hauv yus laus neeg lub tsev, nws wb ob tug laus twb tsis muaj ib tug me tub txaus zog nyob hauv wb lub cuab theej. Yog li ntawd neb tus mus ua leeb ntawd nws mus tau tsawg lub xyoo? Tus leeb nyuag xyoo nws nyuam qhuav mus kiag lub tsiab, qhuav mus kiag lub tsiab xwb yom? Lawv nom qhov tuaj yuav kiag mus kiag lub tsiab nws xwb. Tseem tshuav ib lub xyoo ntau thiab. Tshuav vij Nyob zoo rau peb ib tsoom saib sawv daws txhua tus na yom. Hnub no ces wb yuav tuaj mus xyuas txog ntawm rau tus kwv uas ua tsheb sib nraus na yom. Ntawm no ces thaum wb tuaj mus yuav txog ntawm lub tsev yom, los lub tsev ces lub sab tim no, tshav kub kub thiab ces wb caij tsheb mus txog ntua lawv lub tsev na yom. Yog hais tias nej leej twg kuj xav paub txog ntawm lawv lub neej thiab nws yog ua cas thiaj li muaj tej xwm txheej no tshwm sim no ces nej kuj caum kuv qab, peb mus sawv daws mus noog lawv lub tsev neeg los yog nws niam thiab nws txiv los rau ntawm nws tus poj niam ntawd saib nws thaum nws yuam zoo li ntawd tej nws puas muaj dab tsi txawv txav nyob thaum tseem nyob hauv tsev na yom. Nyob tsev los? Txiv hlob, lub tsev no yog lub muaj ib tug kwv nyuam qhuav cuab poob los cas puas yog lub ntawd? Lub tsev no puas yog lub tsev muaj ib tug kwv nyuam qhuav cuab poob tsheb sib nraus na? Yog tus tub na. Yog koj tus tub yom. Ib yam li uas hnub nws lawv ua tsheb sib nraus ntawd kuv ho thaij tau no ces ib yam li koj tus nyab nws ho noog txog kuv no ces kuv ho paub thiab no ces kuv xav tuaj thaij txog ntawm nkawd lub neej ib ntsis no. Koj, ua tsaug, koj tham lus ib ntsis yom. Wb yuav tau ib qhov kaus no tuaj rau cov me nyuam yaus. Rau cov me nyuam yaus noj si. Yog thaj mas, wb yuav ib qhov thaj rau cov me nyuam yaus noj si na. Ib yam neb tus tub mus tsev, tsev nrog kuv laus thaiv lawm lus. Ntawm no ces wb tuaj txog rau ntawm uas tus kwv lub tsev yom, tus kwv lub tsev uas no ces yog nws tus txiv na. No ces yog nws tus txiv uas tus ua tsheb sib nraus ntawd tus txiv na yom. Ces hnub no wb kuj nrhiav tau lawv lub tsev ces wb kuj tuaj nrog txiv hlob lawv tham ib me ntsis na yom. Txiv hlob, koj lub npe li cas? Lub npe hu Xauj Tsheej. Xauj Tsheej. Koj tus me tub ntawd puas tau muaj npe laus? Ntawd hu ua Zoo Leej. Hu ua Zoo Leej. Tau tsev txiv hlob? Tau tsev koj? Tsis ua cas. Peb yog Hmoob tab sis. Txiv hlob tuaj ntawd los? Wb nrog koj tham ib ntsis, ib yam li thaum ntawd nej tuaj txog pem puas tau dub? Tsis tau. Tsis tau dub yom? Peb tuaj thaum nrag mas nws nyuam qhuav tsis paub mas muaj, ntshe muab kaum tees xwb mas lawv nrau nws tuag lawm. Mas niam hlob koj nyob tsev los? Es yog li ntawd hnub ntawd tus kwv ntawd tuaj mus dab tsi os? Tuaj mus ris nra nram tsev leej. Tuaj mus ris nra nram tsev leej os. Nws qhov pem tuaj. Es nws tuaj nws mus ib tug xwb los cas? Nws tib tug. Tib tug nkawd ob tug nra nkawd los nram tshab ke. Ib yam li uas kuj nrog txiv hlob neb tu siab kawg li. Thaum ntawd mas thaum kuv pom mas ib yam li tej zaum kuj qhov ntev lawm. Kuv kuj dhau kev ces kuv kuj pom thiab ces lawv kuj ngab peb ua ke. Lawv kuj ngab peb ua ke. Ces thaum peb tuaj txog peb pom no ces nws twb tsis muaj siav lawm. Thaum thawj mas nws, peb los pom ces nws twb tsis muaj siav, lawv kuj ngab tuaj xyuas ces tsis muaj siav lawm ces lawv kuj pab, lawv tsis paub pab li cas. Lawv ob tug ntawd mas kuj yam li kuv, kuv tsis mus xyuas mas kuj tsis paub thiab. Ib yam li ob tug ntawd tseem nyob mas, ob tug ntawd tseem nyob ntawd nrog, twb ob tug ntawd kuj sab sab. Kuj tham tsis tau lus tej ntawd lawm. Ob tug ntawd mas kuj tham tsis tau lus tej ntawd lawm. Es yog li ntawd thaum ntawd nej tuaj qhov ni mus puas coob? Peb tuaj 10 tus. Nej tuaj 10 tus yom? Peb tuaj 10 tus. Nej xeem nrhiav tsheb loj thauj los los yog? Tsheb loj kis. Tsheb loj kis. Kis nqi. Peb nti tsheb mais. Nej nti tsheb mais. Peb rau peb tsheb mais thauj los. Ib yam li yog nej cov kwv tij nws, ib yam nej ob tug tub hais me pem yog nws niam nws, yus laus nyob tsev, kuj tias yus laus yus mus tsis taus mas yus zoj tsev ces yus tu tsiaj tu txhu. Mas yog nws tus tub mas, ub tus tub mas nws tias nws txom nyem nyiaj txiag, nws yuav tuaj ris wb xob nra los tsis los, mas los hu poj niam plig. Mas nws hu poj niam plig no yom? Hu poj niam plig mas nws ho ib plab me nyuam, ces hu qhov plig sab dab. Ib yam li peb neeg laus ces tus twg los yeej yuav hu plig thaum yuav tau me nyuam na yom? Tsis los, nyob li mas thiaj tsis khwv khwv. Nws tuaj nws ua cas, ob tug qos nra los nkawd los nws tshab ke. Nkawd los nws tshab ke. Ces kuv kuj tsis paub tseeb thiab, vim tias ob lub tsheb nyob hauv lub nrab plawv kev no ces kuv kuj tsis paub tseeb hais tias. Paub mas, tub mas nws, nkawd ob tug qos nra los mas nws qos sab xis nram qab ke tuaj, mas nkawd los nkaug rau nws sab iab tsheb nram qab ke. Mas nkawd los nkaug nws mas nrov ua mas, ua nkauj tsheb npuj rau los seb no, pas tshaj tawm. Tej zaum yog ntag, vim tias thaum ntawd kuj tsis pom raug qhov twg na yom. Kuj pom rau qhov ntawd, yog rau qhov ntawd rau ua tsis tuag los. Ib txoj sia nees, wb hais me tub, ib txoj sia nees ob peb puas tsom. Hais me pem, ub laus ub hab tham los qhov ncaj ncaj. Tej zaum lawv tej zaum tau ib npaum hnub tej zaum lawv kuj yuav hu nej mus tham lus tej ntawd thiab. Es ib yam li tiam sim no mas lub tsheb mas nws nyob tim peb yom? Nyob tim nej, lub tsheb nws nyob tim nej. Neb nyob nej tid, wb nyob wb tid tuaj mas. Neb nyob wb nyob wb tid. Peb tseem sawv daws koom lawm. Ib yam li uas kuv ho thaij tau no ces koj tus nyab nws ho pom no ces nws ho noog kuv saib kuv puas pom thaum hauv paus ib yam thaum nrau na. Ces kuv tsis pom ib yam li koj tus nyab noog kuv li ntawd na. Ces kuv ho tias kuv tsis pom no ces yog li ntawd ces kuv tias kuv xav tuaj thaij tau ntawm nej lub tsev los puas nej lub neej ib qho no. Ces kuv kuj noog koj tus nyab yog tias kam no ces kuv tuaj no ces kuv tias kam no wb nyuam qhuav tuaj mus lais ua si los thiab. Ces wb tseem nyob ze ze no thiab xwb. Wb tseem tuaj mus lais ua si los thiab. Es hnub ni nej ib yam li txog 13 hnub ces nej xis los yog cas? Txog 13 hnub tseem xis. Txog 13 hnub yom? Es yog li ntawd, txiv hlob koj puas ib yam li puas xav tso nws ntxov ntxov tej ntawd? Ib yam li yus puas xav tso nws ntxov tej ntawd thiab los yog yuav ntev li mam ho tso? Tsis, hnub ni, hnub ni twb yog tso los. Hnub ni wb xis tas mas wb faib caw, wb faib caw rau, yuav rov qab tso. Tag kis yuav tso rau hnub 20. Hnub 20 yom? Hnub 20. Ces hnub 20 ces koj yuav ho yuav tos nws rov los yom? Yuav rov qab los kub coj haus. Yog li ntawd, nws poob no ces nej ho muab mus tso deb los tso ze ntawm koj tsev no? Ua qhov qhia tid nyob tid. Nej mus tso rau tid xwb, tso tim ne tso ze, tso rau ub teb, tus kwj teb. Tseem tshuav cov ke lus ne, peb tsis tau hais. Tej zaum lawv yuav tos ntev zog vim tias lawv tos kom yus lub tsev nws ib nyuag tias tus zog na, tus zog thiab yus lub siab nws ib nyuag tus zog tej ntawd. Thaum ntawd koj puas tuaj mus thiab? Koj tuaj thiab yom? Ib yam nej tsev neeg sawv daws tuaj no yom? Tus nyab xya wb tus laus neeg sawv daws tuaj tas, thiab tus me tub hlob nyob lub tsev tom ne koj tuaj hu thiab. Nej sawv daws tuaj nej nrho. Nej tuaj txog pem lawv puas hais li cas rau nej tej ntawd thiab? Tuaj txog pem ces wb muab qhib xyuas ne lawv twb tsis pub qhib ces wb thiaj pom lub ntsej muag ib qho me me xwb, lawv cab qhia lawv twb tsis pub xyuas. Ib yam li ua yus hlub hlub tau nrho, ua tias tsis muaj tus tub lawm, ua tsis pom qab ua neej nyob. Kuj yog niam hlob, txhob kuj ua siab loj thiab. Ua yus ua peb tus kab ua tsa hlub luaj, tsis muaj nws txoj sia nws ib yam tus qaib lawv ces muab tes nthos tua yam khib laus nws siab heev, tham tsis tau ib me lo. Kuj yog tham tsis tau ib los. Ib yam li uas yus peb ces nws kuj yog nws ib tug sab rau nraud ces kuj pab tu siab kawg los kuj tsis paub ua li cas li thiab. Ces yus muaj ob peb tus tiag twb yus laus twb tsis pom qab ua neeg nyob tas tiag na, tsis muaj yus tej tub poob ib txwm tub nyab. Zoo siab loj. Ua kuj ua siab loj thiab, ua siab loj es thiaj li ho tsis tshua muaj mob rau yus tus kheej thiab. Tias laus twb ua tsis tau noj lawm, es lawv yuav ib tug mus ua leeb lawm tshuav tim tus tua lub cuab theej ne thiaj tias nws yuav mus ua ib me qho zos los cawm cov me niam txiv tub los yeej meem mus yuam kev kiag ces tsis muaj nws txoj sia ces tsis muaj nws tus neeg los nyob hauv yus laus neeg lub tsev ne, wb ob tug laus twb tsis muaj ib tug me tub txaus zog nyob hauv wb lub cuab theej. Yog li ntawd neb tus mus ua leeb ntawd nws mus tau tsawg lub xyoo? Tus ua leeb nyuag xyoo ne, nyuam qhuav mus kiag lub tsiab, qhuav mus kiag lub tsiab xwb yom? Lawv nom qhuav tuaj yuav kiag mus kiag lub tsiab ne xwb. Tseem tshuav ib lub xyoo ntau thiab. Tshuav vij tshuav ib lub xyoo ntau thiab. Es tsis paub li ntawd es thaum nws tij laug poob no nws puas ho los los na yom? Los mas. Nws los los wb xeem mus tho lawv, nim ni tswv zeem lawv thiaj xeem hu teem mus hau vim pab, thiaj mus hau xyeem lawv thiaj tho mus ces lawv thiaj tho tau, nws thiaj los tau peb tis hnub. Los tau peb hnub ces nws ho rov nws qab lawm. Nws hnub mas yuav xaus tus tij laug mas lawv tsis pub nyob lawv kaum rau mus ces nws txawm mus nws kiag lawm thiab nws twb tsis tau ntsia tus tij laug nce hauv toj. Yog li ntawd me kwv nej ho tseg los nej ho tseg tau puas tsawg hnub uas tseem nej ho coj mus tso lawm? Ob hnub tseem tas. Ces leej hnub mus ces ob hnub tseem tas rau nruab nrab. Ib yam li yog tias txog leej hnub mus ces yog plaub hnub yom? Yog mas txog hnub mus mas plaub hnub. Luag ua nuj ua nqi los rau tus nyuam tas twb tsis muaj nyiaj mus them cua nuj nqi ces txom nyem tag nrho. Kuj yog peb Hmoob ces txom txom nyem kawg li. Txom nyem tsis tag nrho ces lam nyob xwb, twb tsis muaj tej nyuam. Ua siab ntev, txhob xav ntau ntau, yus thiaj li nyob zoo na. Twb tsis xav kawg, yus lub siab twb tsis kheev hais tias yus txoj sia tsis muaj lawm ces tus nyab los tiam nrog wb nyob los xyov puas tus nyab yuav nrog wb nyob tau ces yus xav tias yeej poob ib txhis, tub nyab yeej tsis nrog yus nyob lawm. Kuj tseem hluas hluas mas yeej tsis tau paub qhov ntawd thiab ne. Tsis tau paub. Txawm yuav yog tus twg los tseem hluas hluas ces qhov ntawd ces yus tsis tau paub tau ne. Tsis muaj me nyuam, tus hlob los poob thiab nws muaj plab xwb ces tsis paub hais tias xyov lub neej yuav zoo mus qhov twg li ces tsis paub. Tseem tshuav ib tug me kwv thiab ces yus ho lam ntsia tus me kwv ntawd lam nyob. Tshuav tus me xwb tus tsis paub dab tsi tus ntawd ces twb tsis paub dab tsi, tsis paub ua ib yam dab tsi, ua zog los twb ua tsis tau. Thaum twg nws los ces nws yeej paub paub nws ua lawm. Tus mus ua leeb mas tus mas nws ces yeej xyoo 23 xyoos. Tus hlob tsheb nrau liam mas 25 xyoos, tus mus ua leeb mas 23 xyoos mas tus tawm los mas 25 xyoos thiaj tawm rog los thiab ces. Es tam sim no ces tseem tshuav ob tug muaj poj niam nrog neb nyob, tseem tshuav ib tug ces tsis tau muaj yom? Yog li ntawd neb tus nyab yog tus ntawm no ne los? Tus nyab tus tub li yog tus me no. Yog li wb nrog koj tus nyab tham ib ntsis. Li ntawd niam ntxawm, wb nrog koj tham me ntsis yom. Niam ntxawm, yog li ntawd wb kuj tham tham thiab kuv tsis tau nug koj npe, lub npe yog cas yom? Hu Mim no yom. Yog li ntawd ib yam li kuv tsis tau nug koj niam thiab koj txiv no thiab, ib yam li tus me kwv poob ntawd lub npe hu li cas? Nws lub npe kab hu tias Mim, los tij hno hu tias Zoov Leej. Zoov Leej no yom. Thaum lub npe hluas ces hu ua Mim thiab ne. Neb ob tug sawv daws hu Mim no. Wb sawv daws hu Mim ua los lawv twb muab nws hloov. Ua cas ho hloov ua Zoov Leej ib yam li hu raws tus me nyuam los yog ua cas? Ib yam tias lawv muab nws hu tias Leej lawm, tus me tij tis npe laus thiab hu tias Zoov Leej. Es yog li ntawd neb tus me nyuam hlob ntawd ces kuj tau qhov ntev thiab nws thiaj poob los yog cas? Wb tus me nyuam hlob twb muaj 14 lub hlis twb poob. 14 lub thiaj poob yom. Es yog li ntawd neb tus me nyuam hlob poob ntawd lub npe hu li cas? Lub npe hu tias Me Theej. Theej no yom. Kuj nrog koj tu siab uas koj tus me nyuam hlob los nws kuj poob lawm thiab uas koj tus txiv ces nws kuj tsis muaj txoj hmoo nws kuj ho poob nws lawm thiab. txhob xav ntau ntau ces ho thiaj li muaj lub zog nyob. Ib yam tshuav nrog niam lawv nyob ces yus ib tug yus twb tsis pom qab nyob ces yam hais nrog lawv coj los nyob, tus tsis lam nyob hnub no hnub hmo dhau mus. Yog muaj tus txiv mas yus twb, yog lawm yus twb hu teem nrog nws thiab nws twb khwv nyiaj los rau yus, nws tsis muaj tus txiv ces twb tsis pom qab nug tus twg, tsuas nug lawv cov laus xwb. Kuj yog thiab, txhob xav ntau ntau ib yam li ces tam sim no ces yus tus txiv nws kuj tsis nyob ces yog muaj dab tsi no yus ho noog cov laus ho sib hlub nyob sib hlub nyob tej ntawd. Yog li ces twb tsis muaj nws lawm ces tsis nug cov laus ces nrog lawv coj los nyob. Tus me nyuam hauv plab seb yog me tub los me ntxhais xwb. Nim no neb tus me nyuam hauv plab ntawd tau puas tsawg hli los? Nim no twb muaj rau lub hli, nce xya lub hli no. Nyuam qhuav muaj ib npaum lub hli xwb yom. Ces ntawd ces kuj tseem nyob tau ob peb plaub lub hli tej ntawd thiab na, ces thiaj ho tau na yom. Ces li ntawd ces nws kuj zoo ib txog uas nws tsis sai rau ntawm uas tus me kwv no nws nyuam qhuav poob ces nws kuj ho tsis tshua tham tham yus txoj kev hab ua rau yus sai sai xam qhov txhia chaw tej ntawd na. Yog li ntawd ces ib yam li me kwv nyuam qhuav poob lawm koj puas muaj txoj kev xav li cas tej ntawd? Twb tsis xav, ib yam tias nws no poob nws ne ces yus tsuas xav tias nrog lawv coj los nyob tau tus me nyuam. Thaum, ib yam li thaum nws yuav mus muaj tej xwm txheej ntawd, neb nyob puas sib sib hlub ntej ntawd xwb? Wb twb tsis sib ceg, nws tias nws yuav mus ces nws pw pw nws twb pom kev ces nws sawv nws tias nws yuav mus ces wb txawm hais nws tias nyob li mas kom nws xa mus nrog tus tij laug coj neej tsa cog pob kws ces nws mam mus ces xa mus nrog tij laug coj neej tsa cog pob kws tom qab khw puag ta neb tuaj tuaj ces nws txawm xa mus txog tod ces wb mus cog pob kws ces nws ncaj kev los mus, xa tus nyaj nws los mus zoo yam ob zaug no. Wb txawm tsis hu tes rau nws ces ib me ntsis ces lawv txawm hu tes los tias tsheb sim nkaug yog nws li ces nws lub meej hu tsis los ces ib ntsis wb los txog hauv nws twb kom lawv cov dab laug rau xa tuaj txog hauv nws ces lawv tias nws twb tuag nws no ces peb qauv nws tuaj mus ces yus twb tsis paub tsi. Kuj yog thiab, kuj muaj ib qho uas ib yam li tsis paub thaum ntawd yog zoo li cas tsis paub tias nws mus sav nws cia li tsis nco neeg tej ntawd xwb los yog ua cas tej ntawd kuj tsis paub, tsis muaj neeg pom txog cov ntawd ne yom. Twb tsis muaj neeg pom, ib yam cov txheeb ze twb tsis muaj neeg mus, ib yam tias ob zaug mas yog tsis tau muaj tus me nyuam mas ib sawv daws mus mas nws cab thiab nws cab twb tsis koj yuav hais nws mas nws maj mam thiab nws li nws mus nws ib tug twb los nyob tau ntshe peb lub hlis hab ces wb twb tsis nrog nws tuaj mus lawm, nws tuaj nws mus nws ib tug. Ntshe nws twb mus zoo li los xyov yog cas. Ib yam li ntu kev ntawd muaj ntsis ncaj ncaj thiab yus kuj tsis paub tias qhov uas nws cab heev los cab tsis heev ntawd thiab na. Ntu kev ntawd nws ib yam li tiaj tiaj heev thiab na. Txhob tsis paub ib yam tias nws tuaj mus tim tus xyov nws cab puas heev tuaj thiab ob tug tau los los tso puas heev los thiab twb tsis paub qhov ntawd. Yog ib yam nrau taus mas tej zaum ob lub tsheb nws yuav yog cab heev ib yam tej tsawv ntawd thiab ntag nws thiaj li nrau taus, yog tias muaj ib lub mam ces tej zaum nws ho zam tau tej ntawd lawm thiab. Tej zaum ntshe nws cab tsub cem thiab nws thiaj nyob li. Thaj ntawd mas tej zaum kuj zoo vim tias peb kuj nyob pem ces thaj ntawd ces nws kuj yog ib thaj chaw uas zoo cab heev heev na, ces tej zaum nws kuj cab heev heev thiab na. Ib yam neb hais li neb nyob rau los ntawm Pub Laj los neb nyob no? Wb nyob tseem nyob rau mus pem ib qho me me thiab. Neb nyob ntawm Pub Laj rau mus rau pem. Es thaum ntawd nej tuaj txog pem koj puas los mus xyuas nws ntawd ze ze ntawd thiab? Es lawv twb tsis pub mus, twb mus xyuas ib nyuag pliag luj peb khu tas ces ua quaj quaj ces lawv twb tsis pub mus xyuas, kom tus tij laug mus xyuas xwb, lawv twb tsis pub peb mus nyob ntawd na. Es thaum yuav thauj los ces thiaj los xyuas xwb yom? Thaum lawv twb ntsuas tas twb yuav thauj los ces lawv twb kom peb mus hloov nws tej khaub ncaws los los ntshai thiab, lawv peb twb mus kho ib ce rau nws na. Lawv twb pub peb mus xyuas thaum ces lawv koj nyab lawv twb los lawv mus ces lawv twb pub peb mus xyuas. Ces peb mus xyuas ces nws twb ib ce twb liam tas ces tsis paub hais tias thaum vim tias thaum ntawd mas peb kuj ntsia ntsia thiab mas yus ho tsis los xyuas tsis paub tias thaum nej kho khaub ncaws ntawd nws lub cev puas zoo li cas tej ntawd. Lub cev ces hauv siab tej twb liam tas, hauv siab tej liam tas yom. Hauv siab tau tas thiab cov plhu tej twb tau tas. Ib sab plhu xis twb tau tas ces ntshe yam hais ntshe tam sim ntshe nws twb liam nws kiag nws twb tsis nco ua cas. Hauv siab tej to tas thiab yom? Hauv siab tej doos tas thiab to tas. Peb los peb muab ntxuav tus zam ces pais ntshai qhov ho ncauj thiab ntawm hauv siab tej ka pais ntshai los, cov qhov ntsej tej los twb muab muab ntshai pais los ces ntshe rab rog sab twb tsis tau sia. Yog li ntawd ces kuj yog ib yam li raug loj loj li os. Raug loj ib yam yus twb tsis pom lawv ob tug ntawd, saib lawv ob tug ntawd puas raug. Ob tug ntawd ces kuj sab sab kawg thiab. Kuj ob tug ntawd ces thaum ntawd ces kuj tham tsis tau lus thiab kuj sawv tsis taus li. Nws ib tug ces nws yeej pw nws rawv thiab xwb yeej sawv tsis taus li. Yog nws xav tias kom nws sab ces yus mam kho nws mam zoo nws cas. Kuj yog mas. Txoj mus tsis muaj ces nws txawm cia mus ces lawv tas no nws ho zoo nws yog lawv kho kho tias sab sab tej koj lawv kho ua ob peb hlis ces twb zoo. Kuj yog, yog ces twb cia xeev li mus tas tiam neej twb tsis tau pom kiag. Yog txawm zoo li cas los tias faj tshuav tseem tshuav txoj sia ces yus mam ho kho nws. Yog tias tshuav txoj sia mas yus kho nws mas ho pab zoo, twb tsis muaj txoj sia li. Yus txhob txog yus ntsia ntsia tas ces cia rov thauj los twb tsis tau ib lo lus kiag. Ces ntawd thaum nej tuaj txog pem qhov ntawd nej thiaj li los thauj los lawv. Peb tuaj txog lawv twb tsis pub peb thauj li, lawv tsis pom tias lawv muab nws phais no peb thiaj theev ntev ntev. Es yog li ntawd lawv puas muab phais? Lawv muab lub taub hau phais tas mas. Lawv muab lub taub hau phais yom. Lawv yuav phais lub cev seb yog nws noj tshuaj los yog nws noj dab tsi. Peb tias lawv phais koj nws twb xiam nws ces peb tsis pub phais no ces lawv txawm tias peb tsis pub phais mas lawv phais taub hau ces lawv twb muab nws taub hau phais tas ces lawv muab cov hlwb ho los ntsaws tas ces peb twb tau peb los tau tsis mas lawv twb tsis pub peb los, lawv tias peb tsis pub phais mas lawv twb tsis pub peb los no ces tus tij laug twb tias nyob li mas muab phais cia phais lub taub hau los ntsaws tas ces tij lwm yuav tias tsis phais mas tsis pub peb los ces peb nyob tim hmo no ces tus tij laug twb mus nrog lawv tham tham ces lawv twb phais lub taub hau los ntsaws tas ces lawv tij lwm ntsuas ntsuas ob lub tsheb tas thiab lawv tij lwm tso peb los, peb tij los dub dub. Nej thaum nej los ces twb yuav dub yom? Peb los ces peb nws ho los twb tsis tau txog Paj Laj peb twb pom teb tsheb los. Os, nej twb ib yam li Hmoob pem los thiab yom? Yog li ntawd ces nej tuaj txog pem ces nej kuj nyob ntev ntev kawg li yom, ib tav su pem los cas? Peb nyob ib tav su pem, peb twb nyob ib tav su tshav ntuj kub kub ces twb tsis muaj chaw nkaum ces peb nkaum nkaum tshav ntuj kub twb dub kiag peb twb qhov pem los, ib yam tias lawv koob nab twb tsis pub los, yog tias nyaj peb pub lawv phais ntxov thiab peb los ntxov peb twb tsis pub lawv phais ces peb tseem hu los rau peb cov tswj nom pem no lawv twb txeem hais lawv tias tsis pub phais ces nws ib yam yuav phais ces nws ciaj nws mas twb nws twb tuag nws phais los koj twb tsis zoo dab tsi ne ces lawv twb muab seev tas phais taub hau los seev tas ces lawv twb tso peb los ces peb los txog nrad ces twb dub lawm ces peb los txog nram no twb muaj 10 teev ntau, 10 teev ib tag hmo no. Yog li ntawd ces yog nej ua tau ces nws kuj pom kev tej ntawd lawm yom? Yog peb ua los ces tus puag hnub tom qab tus tav su lawm peb thiaj li, twb peb twb tsaus ntuj twb peb twb tsa los nees. Thiaj li ua tau txhij hauj lwm tej ntawd yom? Yog li ntawd thaum nej los txog tsev no es nej kho zam tej ntawd nws puas tseem yooj yim na? Yog twb txhaj txhaj. Twb txhaj txhaj yom? Yog tias coj los, lawv tias nws pw nws kam saum lub txaj ces niam lawv tso nws pw ntshe muaj ib tes tsoob nws saum lub txaj tas thiab. Peb thiaj li ntxuaj nws tas peb thiaj muab nws kho khaub ncaws rau nws hnav ces tij peb nws twb pw nws ib niag hmo thiab ib niag hnub rau tom qab cub thiab ces thiaj li ua los cov txhij cov hauj lwm no ces thiaj li. Yog li ntawd nyias lub txaj koj puas kam pw? Ua pw mas. Twb yog lub ntawd ua tus muam pw, pw. Twb tsis muaj dab tsi thiab, txhob xav ntau ntau kuj tsis muaj dab tsi thiab. Yus xav tias nws mus nws ces yam nws mus nws qhuav nws muaj ntog ntsis hlob nws twb tsis yog tias nws muaj ib tug loj ces yuav tau tu nws ob peb hnub ces yus twb tsis pom nyo ntshai mas ib yam lawv hais niam txiv yus lam ntshai ib qho me tias tej zaum nws ho los caws caws yus tej kab yus ntshai ntshai los yus xav tias nyaj nws caws tsis taus nws twb mus nws ces ib yam li cov caws yus ces muaj tsawg tsawg xwb. Nws twb los tsis taus ces yus tsis ntshai dab no yus sib pw yus thiab. Yog li ntawd kuj ib yam li uas koj kuj yog ib tug neeg siab loj kawg thiab vim tias lawv muaj ib txhia los tej zaum lawv yeej tsis kam pw li ntawd thiab. Yus tsis pw kab yam yus mus twb tsis muaj neeg los yus pw ces yus tig tus yus pw yus ces yus twb tsis ntshai thiab mas yog tias yus xav tias nws twb mus nws ces ntshe nws los tsis taus tsuas yog tias nws los taus ces ntshe yus haj tau pom nws twb los tsis taus ces yus ua yus ib siab nyob. Ib yam li neb ces yog tus peb yom? Neb yog tus tim ob xwb los? Nyias tseem tshuav ib tug tus peb ho tsis nyob los cas? Tus tim peb mus ua leeb, nws tshuav tus tim plaub tus puag ta. Ib yam li nyias ces nyuam qhuav muaj ob tug, muaj poj niam xwb yom? Ib tug mus ua leeb thiab ib tug mus ua si ntawd ces tsis tau muaj poj niam. Yog li ntawd ces ib yam li kwv nws kuj poob nws lawm thiab ces ua siab ntev ntev es nrog ib yam li uas niam thiab txiv nkawd nyob, tau tus me nyuam los ces ho tu tus me nyuam kom tsheej neeg tej ntawd. Los nrog lawv coj los nyob ces tu tus me nyuam los ces thiaj li yus mus yus ces twb tsis muaj neeg hlub tus me nyuam ces yus lam nyob yus tus me nyuam los tu tus me nyuam nrog lawv coj los nyob nyab yam lawv hais tsis muaj neeg khwv rau yus noj los kab lawm tsuas yog yus lub plab tsis tshaib ces yus ua liaj ua teb ces xij. Tsis ua cas peb Hmoob ces tsuas yog hais tias muaj mov noj thiab yus tsis muaj mob ces twb zoo zoo heev lawm. Yog tsuas yog tias yus tau tus me nyuam los ces tus me nyuam hlob hlob ces yuav nws tub yus nyob yus rau coj los nyob. Yus twb tsis xav tias mus, lawv hais mus ib tom neej los nws ne cov niag txiv no phem phem ces nrog coj los nyob ntshe zoo dua xav. Ib yam li uas coob coob ces nws kuj muaj nws tsheej tus zoo thiab tab mas yog ib yam li laj laj nrhiav na, thiab yus tsis paub siab zoo tej ntawd na. Cov kwv tij coob coob ces yam lawv hais nrog cov kwv tij nyob ces yus muaj mob tej kab cov kwv tij saib xyuas yus xav. Tseem muaj kwv tij ces yus lam nrog yus lawv cov laus nyob. Yog li ntawd ces ib yam li uas wb tuaj qhov no ces wb kuj tsis muaj dab tsi rau nej thiab ces ib yam li hais rau koj ua siab loj loj es ho nrog cov laus nyob, nrog cov laus ho sib tu cov laus tej ntawd na. Ua tsaug koj na, ua tsaug koj na. Kuj yog ua koj tsaug na txiv hlob na, ua koj tsaug na, ua koj tsaug na. Ua koj tsaug na. Tias niam hlob, nyob ua siab loj loj thiab ua siab ntev nyob na. Ua tsaug uas nej ho tseem kam wb los thaij nej thiab. Ib yam li uas tus me kwv lawv cov ntawd ces wb tsis paub dab tsi, yog vim tias wb pom zoo li ntawd ces wb tuaj thaij me ntsis xwb.